Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Хицауады хӕдзары дзырдтой фӕндаггон инфраструктурӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы фарстатыл. 2000 дыккӕгӕм азы цы объекттӕ ӕрцӕудзысты арӕзт ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд, уый тыххӕй радзурдзысты. Тагъды хуысы клиникон рынчындоны туаггуыры системӕ рацарӕзты фӕстӕ ногӕй скуыста. Сӕвӕрдтой дзы 11 тоннӕйӕ фылдӕр кӕм цӕуы, дыууӕ ахӕм тӕнгъуаты. Базарадон-экономикон техникумы сбӕрӕг кодтой скъолайы хуыздӕр хӕринаггӕнӕджы. Дӕсныты чемпионат ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕнынц хӕринаггӕнджытӕ, уый тыххӕй нӕ программӕйы. 2012 азы цы объекттӕ ӕрцӕудзысты арӕзт ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд, уыцы фарстаты фӕдыл премьер Дзанайты Барис ӕрдзырдта дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттимӕ. Ныхас цыд фӕндаггон инфраструктурӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы мадзӕлттыл дӕр. Хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй санкциты рӕстӕг хъӕуы хынцын ӕппӕт тӕссаг уавӕртӕ. Уый тыххӕй та ахсджиаг у афойнадыл контракттӕ бафыссын. Арӕзтадон къабазӕн ӕххуысы тыххӕй Уӕрӕсейы хицауад бакуыста кризисы ныхмӕ сӕрмагонд мадзӕлттыл. Ныр арӕзтадӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕххыты план сфидар кӕнын ӕнцондӕр уыдзӕн. Ныхас ма цыд астӕуккаг ахуырады уагдӕтты бындурон цалцӕгыл. Фондз азы дӕргъы рацараздзысты республикӕйы скъолаты 70%. Ацы аз куыстытӕ райдайдзысты Цӕгат Ирыстоны 44 скъолайы. Уыдонӕй нудӕсмӕ базилдзысты афӕдзы дӕргъы. Иннӕты цалцӕг та у дыууӕ къӕпхӕнӕй арӕзт. Афтӕмӕй дыууӕ азмӕ сног кӕндзысты 63 бӕстыхайы. Уымӕй уӕлдай Дзанайты Барис профилон ведомствотӕн бабар кодта уӕлӕмхасӕн курдиӕттыл бакусын. Сӕ фӕрцы рацаразӕн уыдзӕн фылдӕр ахуырадон уагдӕттӕ. 280 милуан сомӕй баххӕст кӕндзысты цӕрӕнбынатыл хӕнгӕйӕ сайды чи бацыд, уыдоны хӕрдзтӕ. 2013 азы бадзырд бафыстой арӕзтадон компани «Лея-имӕ». Ныр организаци банымадтой банкротыл. Ӕрдӕгарӕзт хӕдзар та банымайдзысты бӕрӕг зӕххыты райрӕзты фонды исбоныл. Иумӕйаг реестрмӕ гӕсгӕ республикӕйы баззад ӕхсӕз объекты, сӕ амалгӕнджытӕ сайды кӕмӕн бацыдысты, ахӕмтӕ. Дыууӕ хӕдзары фӕдыл ныридӕгӕн рахастой арӕзтад кӕронмӕ фӕуыны уынаффӕ. В связи с восстановлением прав дольщиков, чьи права были нарушены, существует два механизма восстановления этих прав. Это либо достройка жилого дома, и это в случае, если готовность его составляет более 80%. Если же готовность незавершенного объекта строительства составляет менее 80%, то в данном случае осуществляются выплаты соответствующим дольщикам. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны туаггуыры системӕ рацарӕзтой ӕмӕ ногӕй скуыста. Сӕвӕрдтой дзы 11 тоннӕйы фылдӕр кӕм цӕуы, дыууӕ ахӕм тӕнгъуаты. Системӕ дзагдыхӕй куы куса, уӕд ын уый фондз суткӕйы фаг кӕндзӕн. Бакуыстой сӕйраг ӕмӕ уӕлӕмхасӕн магистралыл. Афтӕмӕй, куысты къуылымпыдзинӕдтӕ куы сӕвзӕра, уӕд системӕ автоматикон ӕгъдауӕй йӕ архайд фӕивдзӕн. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой хызӕгтӕ. Дыууӕ уӕлӕмхасӕн ма бауагътой операцион блок ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн уаттӕм. В процессе реконструкции этой системы все койки нашего стационара были обеспечены централизованной подачей кислорода. Тестирование проходила эта система в течение последнего вот месяца, причем успешное тестирование. И на сегодняшний день получены все разрешительные документы на ввод и эксплуатацию данной системы. То есть, по большому счету, вот весь стационар сейчас полностью обеспечен централизованной подачей кислорода. У нас развернуто 174 койки, из которых 24 реанимационные. После перевода вчера к нам пациентов из Республиканской клинической больницы, которая постепенно выходит в штатный режим своей работы, на сегодняшний день у нас состоит 120 пациентов с новой коронавирусной инфекцией. Стартаптыл бакусынӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн ис иу милуан сомы райсыны фадат. Инновациты райрӕзты фонд исын райдыдта студенческий стартап, зӕгъгӕ, конкурсмӕ курдиӕттӕ. Мингай студенттӕн сӕ бон уыдзӕн милуан сомы грант райсын. Ӕрмӕст уал сын раздӕр сӕ проектӕн аккаг аргъ хъуамӕ скӕной эксперттӕ. Конкурс цӕуы авд къабазмӕ гӕсгӕ. Бӕлвырддӕр семӕ базонгӕ уӕвӕн ис фонд М-системӕйы фӕрцы. Бизнес-хъуыды сӕххӕст кӕнынӕн курдиат ныуадзӕн уыдзӕн 11 апрелы онг. Узбекистаны генералон консул Ростовы аныхас кодта йе мзӕххонтимӕ. Хӕххон-металлургон институты дзырдтой ахуырдзауты ахсджиаг фарстатыл. Сӕрмагондӕй ныхас цыд хиуӕттӕн визӕ скӕныныл, ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитгӕйӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уыимӕ ма Уӕрӕсейы куыст ссарын куыд зын у, ууыл. Бирӕ студентты фӕндид ахуыры фӕстӕ металлургон компаниты кусын. Генконсулы ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕн сӕ цард нырма ис разӕй ӕмӕ Хӕххон аграрон институт сын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр аразы. Достаточно часто бываем в Северной Осетии. Это, наверное, уже восьмой или девятый визит. Ну вот первый раз удалось встретиться с нашими студентами. Мы очень рады, что из года в год их количество увеличивается, потому что знаем о хорошем уровне российского образования. Ну, в целом беседа показала, что студенты очень хорошо себя чувствуют во Владикавказе, как и в других городах Российской Федерации. Командӕйы Цӕгат Ирыстонӕй рацыдысты флагманы образование школы, зӕгъгӕ, профессионалон конкурсы финалмӕ. Уыдон сты Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолаты минӕвӕрттӕ, стӕй Хуымӕллӕг ӕмӕ Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды номӕй финалы бацархайдзысты цыппар командӕйы Стъараполы крайӕ, ӕртӕ Цӕцӕнӕй ӕмӕ дыууӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Ӕрдӕгфиналы ерыстӕ арӕзт уыдысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ алы къордӕн дӕр скодтой сӕрмагонд рейтинг. Мадзал арӕзт у Уӕрӕсейы рухстауӕн министрады ӕххуысӕй ӕмӕ ӕххӕстгонд цӕуы нацпроект Ахуырады фӕлгӕты. Ӕрвылбон сывӕллӕттӕн хӕринаг чи кӕны, уыдонӕн сӕ дӕсныйад хъуамӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл уа. Сабиты раз хъӕуы ӕрӕвӕрын пайдаджын, уыимӕ хӕрзад аходӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕвзарынц скъолайы хуыздӕр хӕринаггӕнӕджы. Бӕркадджын ерыстӕ куыд цӕуынц, уый федтой ме мкусджытӕ. Хуымӕтӕг хойрӕгтӕй скӕнынц хӕрзад ӕмӕ пайдаджын хӕринӕгтӕ, фынгтыл витаминтӕй хӕст змӕстӕг, карчы дзидза, адджинӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы сарӕзтой ӕцӕг бӕркадджын фестиваль. Ӕнӕмӕнг домӕн, иу хӕринаг хъуамӕ иннӕйы хуызӕн ма уа, иууылдӕр сты алыхуызон. Скорее всего, готовлю лучше всех куриный гулет. Я стараюсь готовить не по обычному рецепту, но что-то добавить от себя. Жюрийы уӕнгты размӕ уал рахастой хъарм хӕринаг ӕмӕ карчы фыд. Бӕрӕггонд цӕуы хӕринаджы температурӕ, уӕз, хуыз. Ацы миниуджытӕм эксперттӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Ну, в целом вкусовые качества высокие, до вкуса доведено. Да, блюдо вкусное, можно подавать. Архайджыты размӕ ӕвӕрд ис стыр домӕнтӕ ӕмӕ уый диссаг нӕу. Ӕрвылбон хӕринаг сабитӕн кӕнынц. Фыццаджыдӕр эксперттӕ кӕсынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Куысты бынат ӕмӕ мигӕнӕнтӕ хъуамӕ уой сыгъдӕг. На сегодняшний день по евростандарту цвета досок раньше были деревянные, а сейчас разные цвета. Соответственно, каждому цвету соответствует той или иной ингредиент. Желтая, которая нам сегодня нужна, это для птицы сырой. Зеленая – это для зелени и овощей и фруктов. И коричневая для готовой продукции. На сегодняшний день больше никакие доски им не нужны. Скъолайы хӕринаггӕнджыты чемпионат ныр дыккаг хатт цӕуы, расидтысты йӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Ныридӕгӕн ахӕм ӕркаст нӕ бӕстӕйы регионтӕй иуы дӕр нӕй. Сӕйраг нысан у скъолайы хӕринаггӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Наши повара, они ежедневно трудятся во имя общего блага, а сегодня у них появилась прекрасная возможность продемонстрировать свои способности, трудовые навыки и умения. Чемпионат является прекрасной возможностью показать себя, заявить о себе. Уӕлахиздзаутӕ райсдзысты 2021 азы скъолайы хуыздӕр хӕринаггӕнӕджы ном. Бӕрӕггонд ӕрцӕудзысты цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр хӕринаггӕнджыты схорзӕхджын кӕндзысты республикӕйы ахуырадмӕ наукӕйы министрады. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Культурӕйы республикон колледжы Донбассӕй ссӕуӕг адӕмӕн сарӕзтой сфӕлдыстадон изӕр. Ахуырадон уагдоны кусджытӕ ӕмӕ студенттӕ равдыстой хореографион номыртӕ, бацӕттӕ кодтой театралон равдыстытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – лыгъд адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууын, уыимӕ сӕ Ирыстоны культурӕимӕ базонгӕ кӕнын. Изӕр сарӕзтой «Мы вместе» акцийы фӕлгӕты. Нӕ ахуыргӕнджытӕ, стӕй ахуыр чи кӕны, уый нӕ зӕрдӕрфтыдимӕ нӕ уазджыты ӕрбакодтам абон ам ӕмӕ сын кафтыты къорд дӕр ӕвдисдзӕн, фӕндырӕй дӕр сын цӕгъддзыстӕм, заргӕ дӕр кӕндзыстӕм, стӕй хъуамӕ иумӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мы вместе хъуамӕ иумӕ азарӕм ӕмӕ хъуамӕ бамбарӕм, махӕн ӕнӕ кӕрӕдзийӕ цӕрӕн нӕй. Ӕмӕ мах нӕ кӕрӕдзиуыл ӕмгом куы хӕцӕм, уӕд махӕн ничи ницы бакӕндзӕн. Бӕстонӕй ахуыр кӕнын, уӕгъд рӕстӕг та пайдаимӕ арвитын. Ӕппӕт ацы гӕнӕнтӕ фӕзынд Донбассы сывӕллӕттӕн. Тӕмисчы санаторийы ныртӕккӕ ис Донецкы адӕмон республикӕйы лыгъд 76 адӕймаджы. Уыдонӕй фӕндзай аст сты скъоладзаутӕ. Сывӕллӕттӕ сабыргай фӕцалх сты ахуырадон программӕйыл. Ис сын рӕстӕг спортӕй архайынмӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Щелкать, шелковый, шерстка. Уырыссаг ӕвзаджы урокы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ ӕххӕст кӕнынц текст, уый фӕстӕ фӕлхатт кӕнынц раздӕры ӕрмӕг. Къласы город Ясиноватӕйы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Донецкы областы нымад у хуыздӕр ахуыргӕнӕндоныл. Ныртӕккӕ бӕстыхайы ницуал баззад, сывӕллӕттӕ ахуыртӕй фӕцух сты мӕй. Ныр программӕ ӕййафыныл архайынц сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъы. Бон сӕм вӕййы цыппар урокы. Такого огромного отставания нету. Но даже если оно есть, дети грамотные, у детей есть стремление учиться. И самое важное, они вошли вот в этот социум. Цыппӕрдӕсаздзыд Андрей Чащевой Тӕмискъы ис къуыри. Йе мкъласӕгтимӕ иумӕ уайтагъд фӕцахуыр ног уавӕртыл. Ныр сывӕллӕтты ахуыр кӕнынмӕ ницы хъыгдары. Андрейы уарзондӕр предметтӕ сты биологи ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Тема понятная, несложная. Если мы чего-то не понимаем, мы у учителя спрашиваем, он нам объясняет. Чаще всего мы понимаем все с первого раза. Не, ну, конечно, пробелы были, мы 3 недели не учились совсем, вот, но потихоньку догоняем. Урокты фӕстӕ тагъд кӕнын спортивон залмӕ, ам сын ӕнкъард никуы вӕййы. Центры ис нырыккон спортивон гӕрзтӕ, ууыл сӕ гӕнӕнтӕ нӕ фӕвӕййынц. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр фӕсивӕдӕн ис сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Ну, здесь есть кружок, где лепят из глины, мне очень хочется туда попасть. И кружок мастерица, там дел, ну, мне как сказали, что там все делают и шьют, там и клеят. Вот мне тоже туда хочется попробовать пройти. Уазджыты ссыдмӕ центры бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой хӕрзӕфснайд хъӕрмуӕттӕ, хӕрд фондз хатты, ӕрвылбон медицинон ӕркаст, дохтыртӕ сӕм ссӕуынц Алагирӕй. Мы обращаемся к врачам Алагира. К нам сюда, если вдруг у ребенка случается какое-то недомогание, приезжают педиатры, и тогда уже решаем проблему непосредственно вместе с их помощью. Дети получают пятиразовое питание, включая полудник и сонник. Ну, многие из детей никогда не видели такого разнообразия блюд, которые предлагает нам осетинская кухня. Конечно, это сбалансированное питание. У детей, которые приехали с проблемами желудочно-кишечного тракта, отмечаются улучшения в состоянии здоровья. Это вот неоспоримый факт. Ныр сывӕллӕттӕ ӕдас бынаты сты, фӕлӕ сӕ зӕрдыл уӕддӕр лӕууынц ивгъуыды уӕззау бонтӕ. Сейчас, конечно, мы, ну, спим спокойно, ничего, ну, не стреляют, не бухают, но вот иногда такие вот моменты есть, когда двери захлопывают, оно вот прям очень схоже с выстрелами, вот как было у нас в Ясиноватой, вот все так тоже не до конца расслабляются. Когда кто-то сильно или резко хлопает дверью, я вздрагиваю, так как думаю, что это выстрелы. Сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр ныр сындӕггай ног уавӕрты сабыр цардыл ахуыр кӕнынц. Лыгъд адӕмӕн сӕ фыдыуӕзӕгыл баззадысты хиуӕттӕ, сывӕллӕттӕ сӕ мысынц. Здесь мне нравится все это. Скучаю по дому тоже. Хочу побыстрее вернуться, но понимаю, то, что там очень сильно стреляют. Тӕмисчъы ныртӕккӕ ис 76 лигъдоны Донецкы адӕмон республикӕйы. Уыдонӕй фӕндзай аст сты, 7 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Цӕгат Ирыстоны цас уыдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Алкӕмӕн дӕр дзы йе стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй дуне уа сабыр. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ скодтой ленк кӕнынӕй Цӕгат Кавказ ӕмӕ Хуссар федералон зылдты ерыстӕн. Чемпионат цыд Астраханы ӕстӕмӕ 11 мартъийы онг. Цӕгат Ирыстонӕй дзы бацархайдтой 14 ленкгӕнӕджы. Сӕ тыхтӕ ӕмхуызонӕй фӕлвӕрдтой Уӕрӕсейы чемпионтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты Ирыстоны 28 спортсмены. Такоты Максим командӕйӕн ӕрхаста цыппар фыццаг, дыууӕ дыккаг ӕмӕ дыууӕ ӕртыккаг бынаты. На некоторых соревнованиях я уже привык выступать. Вот на чемпионате России первый раз было очень сложно, потому что там э, все чемпионы России были, и когда ты видишь рядом таких соперников, бывает очень сложно. Я советую не бояться. Самое главное – это выходить на старт с настроем, и когда ты уже встаешь на тумбочку, все отпускать, и тогда выступить хорошо. Мы составили им конкуренцию, повыигрывали у нас 7 первых мест у них, эстафету у них мы выиграли. То есть э, молодцы ребята стараются, ну, тренеры работают. То есть э, надеемся, что это так и сохранится в дальнейшем. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штолф ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.